عن ابن مسعود رضي الله عنه, Ибн МасӀудас дийцина хьадис, АллахӀ реза хуьлда цунна, عن النبي صلى الله عليه وسلم, Делан Элчас аьлла тӀе: لا تزول قدما عبد يوم القيامة, къематдийнахь цхьана стеган ши ког меттахь бан ма бац, حتى يسأل عن أربع, диъ хаттара жоп даллалц, диъ хаттар шега хатталц. Я диъ хаттар каш хӀоттадолуш до кхо хаттар дац шуна. Пайхамара йоах, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, саг дӀавеллачул тӀаьхьа каша ши малейк доагӀаргда цунга, кхо хаттар хатта аьнна. من ربك, хьа Даьла малув хоттаргда хьога. الله ربي, АллахӀ ва са Даьла, аьле, АллахӀ. وما دينك, хьа дин малагӀа да хоттаргда хьога. الإسلام ديني, ислам да са дин, АллахӀ. ومن نبيك, хьа пайхамар малув хоттаргда хьога. Хьога дин дахьаш вайта къонах малув хоттаргда хьога. محمد صلى الله عليه وسلم, Мухьаммад ва, АллахӀ. Из кхо хаттар каша хоттадолуш дола кхо хаттар да, а хӀанз вай укх хьадисагахь дувцаш дар къематдийнахь хоттадолуш дола диъ хаттар да. Хьалхара хаттар: عن عمره, ха хоттаргья хьога, فيما أفناه, сенагахь йоайир Ӏа из, хьай ха сенагахь дӀаяхийтар Ӏа. ХӀара ди хоттаргда хьога, сутка я из, хӀара сутка 24 сахьат да, хӀара сутка 1440 минут я, хӀара сутка 86 400 секунд я. Фу дир Ӏа цу ханахь аьнна хоттаргда хьога АллахӀо. ШоллагӀа дола хаттар: وعن جسده, дегӀ хоттаргда хьога, فيما أبلاه, фу дир Ӏа цу дегӀа. АллахӀа мутӀахь дир Ӏа из дегӀ, е АллахӀа Ӏаса дир Ӏа из дегӀ аьнна. Вежарий, йижарий, шоай дегӀе, дегӀа безаме АллахӀа мутӀахь белаш, са лакхе кхаьчача, дегӀа безам бусалба ба шоана, АллахӀ раьза хилар мара накъа даргдац шоана. КхоалагӀа дола хаттар: وعن علمه, Ӏилма хоттаргда хьога, ماذا عمل فيه, фу Ӏамал йир Ӏа цунца аьнна. Ӏилма дийшар Ӏа, лакхавала аьнна, е магӀавала аьнна, е Ӏамал е аьнна, АллахӀа духьа дийшар Ӏа из Ӏилма. Ӏилмаца малагӀа Ӏамал йир Ӏа аьнна, Ӏилма хоттаргда хьога. ДиълагӀа дола хаттар: وعن ماله, рузкъа хоттаргда хьога, من أين اكتسبه, мичара гулдир Ӏа, мичара хьадаьккхар Ӏа из рузкъа, وفيما أنفقه, мичара дӀадахийтар Ӏа из рузкъа аьнна. فوربك, йоах АллахӀо Къуръан чу, хьа Даьла дув ма бу аз, йоах Даьла Элчага, لنسألنهم أجمعين, хаттанне массаьрга хоттаргда ма ду оаха цаьрга.